nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Mercy Zamawa. Koma poyamba, nayi mitu ya nkhanizi. President Mutharika wati akuchita zokambirana ndi mabungwe osiyanasiyana kuti athandize kuthetsa ena mwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA yati ndiyokhutira ndi mmene anthu akuperekera thandizo la msanga pa nthawi ya ngozizi. Ndipo timu ya Silver Strikers yagonjetsa Moyale Barracks ndi zigoli 4-1 mu mpikisano wa FDH Bank Premiership. Tsopano nkhanizi mwa tsatanetsatane. Mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, wati akuchita zokambirana ndi mabungwe osiyanasiyana kuti athandize kuthetsa ena mwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Mtsogoleri wa dziko linoyu anayankhula izi pa msika wa Goliyati m'boma la Thyolo pa ulendo wake ochokera ku Ndata, komwe pamodzi ndi mayi wa dziko lino, Profesa Gertrude Mutharika, ndi ena akubanja anakayika nkhata pa manda a malemu Profesa Bingu wa Mutharika. Zambiri mu lipoti ili. President Mutharika wati ali ndi chikhulupiliro kuti zokambirana zomwe wakhala akuchita ndi mabungwe osiyanasiyana ziyamba kubereka zipatso posachedwapa ndipo chuma cha dziko lino chiyambanso kuyenda bwino. Tikuyesesa kwambiri kukonza za mafuta, ndikudziwa pa program ya magesi ikuvuta kwa imene tinayipeza ife, sife amene tinachita kuti magesi azonongeka ayi. Kwavuta ake ndikuti magesi, mashini a magesi ena ndi okalamba kwambiri, ena 60 years, ena 70 years, okalamba kwambiri. Ndeti program miyezi 8 ESCOM akonza, pa miyezi 8 ikatha mavuto amene onse adzatha. Za ndalama zakunja, a minister anali ku America 2 weeks ago, ndipo dzana nakumananso ndi akuluakulu a World Bank, banki ya dziko lonse lapansi ya chuma ija. Tayankhula nawo, atithandiza, koma atenga nthawi, zimatenga nthawi. Sinotere kuyankhula kuti ndalama zibwera mmawa, yeah. Pakhala timati process, mapepala osiyanasiyana, kusaina osiyanasiyana, komanso kuchita zosiyanasiyana, zimatenga nthawi. Koma ndikuti assure kuti posachedwa pa zimene zitheka. President Mutharika anayamikanso anthu a mchigawo chakumwera, makamaka m'boma la Thyolo, kamba komusankha iye ndi chipani chomwe chikulamula cha Democratic Progressive pa chisankho chomwe chinachitika mdziko muno mwezi wa September mchaka cha 2025. Pamenepa mtsogoleri wa dziko linoyo anati ndi wokondwa kuti tsopano mdziko muno muli mtendere komanso anthu akulemekeza ndi kutsata malamulo. M'mawu ake, wachiwiri kwa president wa chipani cha DPP mchigawo chakumwera, a Joseph Mwanamvekha, omwenso ndi nduna ya zachuma, anayamikira utsogoleri wa masomphenya wa Profesa Arthur Peter Mutharika kuti zinthu zayamba kusintha mdziko muno tsopano. Ambiri kunoko anali pa mavuto, nkhani ya njala. Timawuza anthu kuti chimanga chisika, sichinasike. Anthu ife sitikudya madeya aja, panopa zikudya ni nyama, si anthu soya, chifukwa cha inuyo a president athu. Komanso mwatsimikizira Malawi kuti dziko lathu, economy yathu ikhala ikuyenda bwino. President Mutharika anapemphanso adindo onse omwe adziyendetsa ndalama za thumba la chitukuko la CDF, zomwe ndi 5 billion kwacha tsopano, kuti pasakhale opezeka akuba ndalamayi, koma kuti igwire ntchito yake yoyenera yotukula miyoyo ya anthu m'madera akumidzi komanso m'matawuni. President wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, pamodzi ndi mayi wa dziko lino, Professor Gertrude Mutharika, ndi ena akubanja anayima pa Goliati pa ulendo wawo wochokera ku Ndata Farm, kumene anakayika nkhata pa manda a malemu Professor Bingu wa Mutharika, yemwe ndi mchimwene wawo wa Professor Arthur Peter Mutharika komanso mtsogoleri wachitatu wa dziko lino la Malawi. Beatrice Juma, MBC, Thyolo. Nduna ya zofalitsa nkhani ya Shadric Namalomba yati boma likukambirana ndi nthambi zosiyanasiyana pofuna kupeza njira zochepetsa ena mwa mavuto omwe nyumba zing'onozing'ono zowulutsa mawu zikukumana nawo mdziko muno. Iwo amayankhula izi ku Mangochi pamwambo okhazikitsa ntchito yotolera ndalama zothandizira kayendetsedwe ka Radio Maria Malawi yotchedwa Mariatona. Zambiri mu lipoti ili la Dave Omar. Poyankhula pamwambowo, Dr Namalomba anati nkofunika kusiyanitsa ndalama zosiyanasiyana zomwe wailesi zimalipira, maka poyang'anira momwe wailesizo zimagwirira ntchito zake. Iwo anati ndalama zomwe wailesi zimalipira, mwachitsanzo pofuna kuyika makina ake m'mapiri osiyanasiyana a dziko lino, ndi zofanana, pamene zimayeneka kukhala zosiyana chifukwa wailesi zina zimapeza phindu pamene wailesi zina monga Radio Maria sizipanga phindu lililonse. Dr Namalomba ati ichi nchifukwa chake boma likukambirana ndi nthambi zosiyanasiyana pofuna kuonetsetsa kuti wailesi za mdziko muno zizigwira ntchito zake motakasuka. Chifukwa chakuti sangamapange malonda, kumapanga ngati imene amapangira ati malonda, advertising, kumakhala kovuta kuti no ntchito zimene amagwira zipite patsogolo. Achinyamata amafuna alandire ndalama kumene kuti kudziwa achinyamata ambiri ati ndi mavolunteer mpaka napano samakhalanso pa salary, zomvetsa chisoni. Komanso tikatengera kuti no ma license amakhala no amapereka chimodzimodzi ma license ena onsewa amene akupanganso ma business, akupanga ma radio for business, komanso akapita pawo patawo apo kuti akayika transmitter yawoyo amadulitsiranso. Ndi izi ndi zimene taziona, ndipo motsogozedwa ndi apresident athu atilamula kunena kuti tiwunikirenso ntchito zimenezi ndi cholinga chakuti amene akugwira ntchito imeneyi yofikiranso anthu ngati mmene timagwiranso ife kuchokera ku boma kapena kuchokera ku ndale adzigwira ntchito yawoyo mopanda zinthu zowalepheretsa, ngati kuti no zinthu zokwera kapena kuti ma license akuluakulu. Mkulu wa Radio Maria Malawi, Bambo Joseph Kimu, ati Radio Maria imagwira ntchito mothandizidwa ndi anthu akufuna kwabwino, ndipo poona amene nthawi zina wailesi imavutikira ndi chifukwa chake anaganiza zokhala ndi mwambo wa Mariatona kuti azipeza thandizo nthawi ndi nthawi. Amene anayambitsa Radio Mariayo ananena kuti isatani, isakhale involved ndi ma commercials ndi malonda, izingokhulupirira Mulungu kudzera mwa anthu amene amatani, amamvera ndi kumayithandiza. Ndiye chinthu chopempha munthu amakupatsa pamene iye ali nacho wani, komanso pamene iye akupanga ali ndi feeling kuti nditani, ndipereke. Ndiye zimene zija zimakhala kuti mwina mupeza, mwina simupeza, choncho. Mwambo akhazikitsawo ndi wa mwezi wa Meyi ndipo ukhala ukupitirira kwa miyezi 3. Cholinga nchofuna kupeza ndalama zokwana 60 miliyoni kwacha zothandizira kuyendetsa wailesiyi, ndipo padakali pano nduna zofalitsa nkhani Dr Shadrick Namalomba apereka ndalama pafupifupi 6 miliyoni kwacha. Anthu ena omwe aperekapo ndi wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana, nduna ya zachitetezo cha mdziko a Peter Mukhito, komanso a Conrad Bako omwe apereka 2 miliyoni kwacha aliyense. Nduna zachuma a Joseph Mwanamvekha apereka 1 miliyoni kwacha. Ndalama zonse zomwe zapezeka padakali pano ndi zokwana 22 miliyoni kwacha. Dave Uma, MBC, Mangochi. Nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA yati ndiyokhutira ndi mmene anthu mdziko muno akuchitira popereka thandizo la msanga mu nthawi ya ngozizi. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi, Mayi Mabel Mbendera, ati ntchito yomwe DoDMA inayambitsa popereka maphunziro amene angachitire anthu pa nthawi ya mavuto ogwa mwadzidzidzi yathandiza kwambiri kupulumutsa miyoyo komanso katundu. Mtolankhani wathu George Panda wafika ndi ripoti. Ambendera anati kuyambira pomwe nthambiyi idayamba kupatsa mphamvu makhonsolo ndi kuphunzitsa anthu mmene angachitire pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi, njira imeneyi yathandiza kwambiri pa ntchito yolimbana ndi mavutowa mdziko muno. Ngati DoDMA tina district payokha ili ndi mphamvu yonena kuti ithandizire nthawi imene kuchitika ngati ngozi, ifeyo a DoDMA timabwera kuzapanga support ya district pacha. Kuchikwawa kuitachitika ngozi imeneyi, zinatengera district panopa kuti athamange achotse anthu kumene anali pa chiopsezo kuwabwerera. So titha kunena kuti upangiri umenewo ulipo ndipo ndiofunikira kuti tipitirizebe kuwathandiza pa district level. Pothirirapo ndemanga, bungwe la World Food Program, WFP Malawi, linati ndondomeko yophunzitsa anthu mmene angaperekere chithandizo pa nthawi ya mavuto ogwa mwadzidzidzi m'madera mwawo ndi yofunika kwambiri pa ntchito yolimbana ndi mavuto a mtunduwu kuno ku Malawi. Aungani Mwandira ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungweli. Ife ngati WFP ndi nthambi imodzi yomwenso timalimbikitsa. Tili ndi mapulogalamu ena amene timati resilience building, amene amabwezeretsa zinthu zomwe zili zowonongeka, makamaka ngati chilengedwe, komanso timapereka maupangiro osiyanasiyana amene amapangisa kuti anthu aja abwezeretse zinthu zawo zonse zomwe anaziluza, komanso kuwakonzekeretsa kuti azitha kubwerera pamene ngozi yachitika. Pamene mavuto ogwa kamba kakusintha kwa nyengo akupitirirabe mdziko muno, akaswiri osiyanasiyana ati kuphunzitsa anthu mmene angachitire pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi kungathandize kwambiri kuti miyoyo ya anthu komanso katundu wambiri azipulumuka pa nthawi ya ngozi za mtunduwu. George Banda, MBC, Blantyre. Bungwe la Emerge Livelihoods lati ndodzipereka kuthandiza anthu ochita malonda ang'onoang'ono komanso kugwiritsa patsogolo ntchito zaulimi kudzera m'maphunziro ndi njira zolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli, a Geddes Msoya, anena izi ku Lilongwe pamwambo ofotokozera ndondomeko zochitira bizinesi zosiyanasiyana. Wanangwa Mvalo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Margaret Mapando. Amsoya ati kudzera mu ntchito ya Accelerating Sustainable Entrepreneurship for Livelihood Development, ASLED, bungweli lisankha ndi kuthandiza ntchito za malonda 7 pa ntchito 23 za ulimi zomwe zaperekedwa pa chionetserochi pofuna kupititsa patsogolo ulimi osiyanasiyana. Ife ma businesses amene tikugwira nawo ntchito ndi ma businesses okuti akupanga za agriculture komanso akupanga zinthu zozizwitsa ku agriculture ako. So ma business amene akuthandiza m'madera awo polemba ntchito anthu, akuthandizanso ku nthaka ifoti most of them akupanga ma business okuti amathandiza organic manure, kuthandiza nthaka mwina ndi mwina, ena akupanga water harvesting, ena akupanga za solar. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la GIZ lomwe likuthandizidwa ndi boma la German kuno ku Malawi, a Geoffrey Mhango, ati mogwirizana ndi bungwe la Emerge Livelihoods, ntchitoyi ikufuna kufikira anthu 125 ochita malonda ang'onoang'ono. Ndiye tili kuno chifukwa choti Emerge Livelihoods ndi thandizo limeneli inakwanisa kuphunzitsa anthu opyolera 44. Kwa pa anthu amenewa, pofuna kuti ayesese ndithu kuti zimene maluso amene onse aphunzira akwanise kuzipanga implement ma business mwawo, anthu amenewa akhala kupasidwa kangachepe koti kathandizire. Ndiye tinali ndi mwambo umene tikusankha pa anthu 23 omwe anasankhidwa pa 44, tisankhapo anthu ameneno alandire thandizo limeneli kuti atha kupanga implement zinthu, maluso osiyanasiyana amene akufuna achite ma business mwawo. Mwambo wa chionetsero cha malondawu unabweretsa pamodzi ochita malonda komanso mabungwe othandizira anthu ochita malonda aulimi, omwe ena mwa iwo apeza mwayi olandira ndalama kuti akweze mabizinesi awo. Chiwerengero cha makolo omwe amakaniza ana awo kulandira katemera m'maboma a Mangochi ndi Salima akuti chatsika mu gawo lachiwiri la kampeni yopereka katemera wa polio kwa ana. Izi zadziwika pa ulendo wa atolankhani m'maboma anayi okaona momwe ntchitoyi imayendera pa masiku 4 omwe katemerayo amamupereka. Olive Phiri wafika ndi ripoti. Unduna wa zaumoyo, mothandizana ndi abwenzi ake monga UNICEF komanso bungwe loona zaumoyo pa dziko lonse la WHO, anakhazikitsa gawo lachiwiri la kampeni yopereka katemera wa polio kuyambira pa 27 Meyi kufika pa 30 April sabata ino. Mu gawo lachiwiriri, iwo anayika chidwi popereka katemerayi kwa ana posatengera kuti analandira kale katemerayu kapena ayi. Pa ulendo omwe undunawo unali nawo ndi atolankhani kuyendera kampeni wa polio m'maboma a Dowa ndi Zomba, zinadziwika kuti anakumana ndi mavuto m'madera ena, kuphatikiza anthu ena kukana kuti alandiritse ana awo katemera. M'boma la Salima, ofesi ya zaumoyo m'bomali inati kampeni yopereka katemera wa polio kwa ana yayenda bwino, pomwe chiwerengero chopereka katemerayo kwa ana chimakula kuposa chomwe anayika kuti azikwaniritsa pa tsiku. Mmodzi mwa alangizi a zaumoyo pa chipatala cha Lifuwu m'bomali, a Kennedy Nyirenda, anati palibe vuto lokhudza kukana katemera monga zinalili m'magawo ena mbuyomo. Anthu sakukana katemerayo, akubwera mwaunyinji kuzalandira. Andi tikafika, andi azaumoyo akafika pa khomo, makolo amene mwana wawo mulandisa katemera umathanso kuyitananso kholo lina limene litenge mwana wake kuti azalandirenso katemera. Anthu akumauzana, so izi zikutionesa kuti anthu chinthu chachilandira. Anti kamafika siku lomalizira, ndikuona kuti ife target yathu tiyidusa. Mkulu woona za ntchito ya akatemera pa chipatala cha boma la Mangochi, a Gertrude Maida, anati ndi wokhutira ndi momwe anthu akupitira ndi ana awo kuti alandire katemera. Maida anatinso sanakumaneko ndi vuto lililonse lokhudza anthu kukana katemerayo. Adali pano mavuto oti anthu kunyinyirikawo inde analipo, komano amvetsetsa chifukwa chani tikupereka katemera ameneyo wa namba 2, chifukwa choti mwana kuti atetezeke akuyeneka kuti alandire katemera amene ali ma ulendo osachepera atatu, ndiye mwanayo timadziwa kuti pamene popo ndikuti watetezeka kwambiri. Malinga ndi unduna wa zaumoyo, ulendo wachitatu wa kampeni yolandiritsa katemera wa poliyo ukuyembekezeka kuchitika m'mwezi wa June. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. President Mutharika wati akuchita zokambirana ndi mabungwe osiyanasiyana kuti athandize kuthetsa ena mwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Nthambi ya boma yoona za ngozi zokugwa mwadzidzidzi ya DoDMA yati ndiyokhutira ndi mmene anthu akuperekera thandizo la msanga pa nthawi ya ngozizi. Ndipo timu ya Silver Strikers yagonjetsa Moyale Barracks ndi zigoli 4-1 mu mpikisano wa FDH Bank Premiership. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Unduna wa zaulimi wapempha ophunzira omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya zaulimi ya Mwimba kuti azitha kupanga zinthu zina kuchokera ku zokolola zawo kuti azitha kupeza phindu lochuluka. Mmodzi mwa akuluakulu mu undunawu, a Jeremy Nkhoma, anena izi pomwe amapereka madiploma kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo pa sukulupa. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la Lonjezo Msodoka. Ophunzira okwana 239 a pa sukulu ya Mwimba ndi omwe alandira madiploma awo okhudza ntchito za ulimi. Poyankhula pa mwambowu, a Nkhoma auza omaliza maphunzirowa kuti asadikire kulembedwa ntchito, koma kuti akachilimike kuchita ulimi wa mthirira komanso kugwiritsa ntchito njira zamakono za ulimi pofuna kupereka chakudya chokwanira ku dziko lino. Kwa ife ngati boma komanso unduna, ndi chimwemwe chachikulu kuti taonjezera nambala ya anthu otithandiza kupititsa patsogolo ntchito ya chitukuko cha ulimi mu dziko lino, ndipo tikuwamema kuti mmene amaliza sukulu sikuti iwo akhale pansi iyayi, ayesetse ndithu kutithandiza, kaya alembedwa ntchito kaya salembedwa ntchito. Ndi uthenga umene timawapatsa kuti masiku ano sikuti azingoyembekezera kuti alembedwa ntchito mmene amaliza sukulu. Pali mwayi wosiyanasiyana, iwo akhoza kuyambitsa mabizinesi aulimi mmene angalembe ntchito anthu ena komanso kutukula dziko lino kuchokera mu ntchito zimene angamagwire za bizinesi ya ulimi. Wapampando wa komiti yoyang'anira ntchito za sukuluyi, a Vincent Mwale, ati sukuluyi imaonetsetsa kuti ikupereka maphunziro olingana ndi masomphenya achitukuko a dziko lino pofuna kupereka mayankho ku mavuto omwe dziko lino lili nawo. Iwo ati chikhazikitsireni sukuluyi zaka 25 zapitazo, yakhala ikukula komanso kuchita migwirizano yosiyanasiyana yomwe yathandizira kutulutsa ophunzira owumbika bwino. A Mwale apa anapempha omaliza maphunzirowa kuti akagwiritse ntchito zomwe akhala akuphunzira posintha miyoyo ya anthu mdziko muno. Kwambiriso tikuyamika ana amene amaliza chaka chino, chifukwa amene wawa ndi ana amene taphunzitsa bwino kwambiri. Ndi ana oti athopita kunjaku kukagwira ntchito ina iliyonse imene mungapatse yokhudza za ulimi. Panopo dziko lathu likuvutika ifoti tilibe akadaulo ambiri amene amadziwa zimene ochitika m'midzimu, makamaka kuwathandiza anthu kuti alime bwino mbewu zawo zosiyanasiyana. Ndife tili ndi chikhulupiriro kuti ana amene tatulutsa panopawa athandiza kuti tichotse mavuto amene alipowa popereka ana amene ali ndi, pachizungu amati, practical experience. Sukulu ya Mwimba anayikhazikitsa mchaka cha 2001 kuti idzipereka ukadaulo wa zaulimi. Mwambo wopereka madiplomawu unachitika pamutu oti kupititsa patsogolo migwirizano ya malonda a ulimi okhazikika m'Malawi, zomwe akuti zikuonetsa kufunika kwa ulimi popititsa patsogolo chitukuko komanso kupereka chakudya chokwanira mdziko. Lonjezo Msodoka, MBC, Lilongwe. Kampani ya Spark Systems yakhazikitsa malo osungira mauthenga pa kompyuta zomwe ati zili ndi kuthekera kothandizira kutetezera mauthenga amzika za dziko lino komanso kupititsa patsogolo chitukuko cha makompyuta. Mkulu wa kampaniyi, a Wisely Phiri, wati data center yi ithandizira kuti dziko lino likhale ndi umwini pa zinthu zochitika pa makina a kompyuta. Tili ndi zambiri mu lipoti ili. Kukhazikitsa kwa malo osungira mauthenga pa kompyuta awa ndi nsanamira pa ntchito za luso lamakono, pomwe tsopano akadaulo a luso lamakono akhale ndi malo ochitira chitukuko cha makompyuta mdziko muno. Mkulu wa kampani ya Spark, a Wayezere Phiri, ati malowa athandizira chitukuko cha chuma cha dziko lino, makamaka kudzera mu ntchito za makompyuta, kamba koti tsopano kampani zambiri mdziko muno zisiya kudalira kampani zakunja posunga mauthenga, komanso kuti kampani zina za luso lamakono zipindula kwambiri. Kampani zing'onozing'ono nthawi zambiri zimafunanso zitakhala ndi zinthu zimene zakuya zimene makampani akuluakulu ali nazo, koma zimakhala kuti iwo alibe ndalama zoti angapange invest kuti azikhala ndi zinthu zimene makampani akulu ali nazozo. Ndi ife imene tapanga, tabweretsa data center, tikupanga kuti makampani ang'onoang'ono aja atha kubweranso kuzasunga data yawo kwa ifeyo, komanso datayo izikhala ngati chani, akuyilipira mmakwacha, mitengonso yotchipanso. Tizikhalanso ndi ma arrangement, nayankhulanso kuti pamakhala makampani ena onena kuti mwina ndalama alibe, koma ali ndi idea yabwino. Ife imene tikuiona kuti idea iyi titha kupanga export kunja, tizikhala kukhala pansi nkukambirana chifukwa zinthu tinazo konkuno. Ndipo mkulu woyang'anira malo osungira mauthenga pa kompyuta ku boma, Apoka Nthambi, wati malowa akuthandizira imodzi mwa nsanamira Malawi 2063, yomwe ndikulimbikitsa kuzidalira pa zinthu zosiyanasiyana. Dziko la Malawi likuyenera kusinthika, kusinthika in the sense kuti takhala tikudalira kwambiri anzathu akunja, maiko akunja, kuti azitithandiza nkhani ya zachuma. So tikuyenera tisinthe, tifike pa mulingo kuti tiyambe kuzidalira tokha pa nkhani ya zachuma. So kuti izi zitheke, zikuyenera kuti madongosolo ena amene timachita m'mabizinesi athu akuyenera kusinthika, and njira imodzi yosinthira zimenezi pamene timalowetsamo ukadaulo wa makompyuta. Malo osungira mauthenga pa kompyuta awa ndi achitatu kutsatira malo oyamba aboma ku Blantyre komanso malo achiwiri aboma ku Lilongwe. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ndipo mu nkhani zamasewero, timu ya Silver Strikers yagonjetsa Moyale Barracks ndi zigoli 4-1 kuti ikhale yoyamba kupambana m'masewero ake onse awiri oyamba mu mpikisano wa FDH Bank Premiership. Tili ndi zambiri mu lipoti ili. Timu ya Silver Strikers yakhazikika pamwamba pa mndandanda wa momwe matimu akuchitira mu ligi ya FDH Premiership, pomwe lero yagonjetsa timu ya Moyale Barracks ndi zigoli 4-1. Andrew Joseph anamwetsa zigoli ziwiri, ndipo Festus Dube komanso Chinsisi Maonga anaonjezera chigoli chimodzi aliyense. Mphunzitsi wa timu ya Silver Strikers, Peter Mgangira, wati ndi okondwa kuti apa apeza chipambano pa masewerowa, ndipo wauza anyamata ake kuti asabwerere m'mbuyo poti ichi nchiyambi chabe. Sinali game yovuta, yophweka, inali game yovuta, but tinayesetsa kuti mwina first 15 minutes tipeze chigoli, koma zinavuta. Komabe anyamata tithokoze, sana give kuti tinapeza chigoli chapakatikati cha first half. Second half tinakakumbutsa tikumenya pa home, tikuyenera kukhala ndi performance yabwino. Chigoli chimodzi sikha kuti uli safe, yeah. So anyamata, I think, anapanga respond bwino. Of course they had also their moments in the second half, koma ndingothokoza kuti tapeza ndithu chipambano komanso zigoli 4 pa home. Richard Mwansa ndi mphunzitsi wa timu ya Moyale Barracks, ndipo wati kusachita bwino masewero awo awiriwa sikungawafowokese, ndipo wauza anyamata ake kuti alimbikire masewero otsatira. Zimene nazoona kuti first half it was just too good, komano in the second half kuna imene kuti muna tinalekerera muna kumaka bwinobwino, komanso azathu imene mipata imene anayipeza nagwisa ntchito. Nde ngati Moyale imene kuti second half, especially last 20 minutes, limene khangati tinafowoka, pamene tinakhangati tapanga zigoli, tapeka zigoli zitatu, which is not good enough, especially kumbuyo kwathu kumene sitinamake moyenerera, mwinaso mwina positioning yama po defend, positioning yama midfielders athu. Nde ntchito ndi aife makochi, tikabwera tikonze zimenezi kuti magame amene akubwera, especially ya Chitipa imene tikumenya ku Mzuzu next weekend, sachitike ya. Timu ya Chitipa United yagonjetsa timu ya Blue Eagles pabwalo la Chitipa, pomwe timu ya Luwana Mitundu yagonjetsa timu ya Kamuzu Barracks ndi chigoli 1-0 chomwe anagolesa Emmanuel Chikadza, ndipo timu ya Ekhaya yafanana mphamvu ndi timu ya Red Lions pogolesana chigoli 1-1. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. President Mutharika wati akuchita zokambirana ndi mabungwe osiyanasiyana kuti athandize kuthetsa ena mwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Nthambi ya boma yona za ngozi zokugwa mwadzidzidzi ya DoDMA yati ndiyokhutira ndi mmene anthu akuperekera thandizo la msanga pa nthawi ya ngozizi. Ndipo timu ya Silver Strikers yagonjetsa Moyale Barracks ndi zigoli 4-1 mu mpikisano wa FDH Bank Premiership. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mercy Zamawa. Usiku wabwino.